Miss International 2022 Jasmin Selberg . Palju õnne ja te tulemas Eestisse ja palju õnne kogu Eesti rahva poolt. Suur tänu Eesti rahvas. Ja sa võitsid rahvusvahelise võistluse Jaapanis ja kuidas sa niimoodi said läbi nende neidudega, kellega sa olid head sõbrannad ja lõpus olid võistled. Et kuidas teil seal toimus see? No see võistlus oli kõigepealt väga rahulik. Et see tähendab ka, et me saime kõik väga hästi läbi teine teisega ja no jah, mis siis veel öelda selle kohta, et muidugi eesmärk oli uusi sõbrannasid leida ja mitte ainult võistlema minna. Ja võit tuli igal juhul. Tuli. Suure, it was a big surprise. Suur üllatusega, jah. Yes. Jasmin, aga mida sa soovitsid? Ja soovitaksid Eesti missidele, kes lähevad rahvusvahelist võistlustama ja esindama Eestit, meie Eestimaa? No kõigepealt ma soovin õnne neile, sest et neil on suur au Eestit ikkagist rahvusvahelisel võistlusel esindada. Aga ma soovin neile, et nad, kui ma soovitan neile, et nad oleks järjekindlad, et nad ikka mõtleks ka, et on hea sõprusid teha seal välismaal, aga ka samas pidage meeles, et see on kõigest võistlus, et noh, antke oma parima ka. Jasmin, aga mis on sinu tuleviku plaanid? Mis sa nüüd teed? Kas sa võtad rikka mehe, jätkad õppimise või teed oma karjääri? No kõigepealt ma olen ise juba rikkas mees, ma seda meest vaja ei ole, aga tegelikult ma olen juba 5 aastat suhtes. Aga noh, see on teine asi. Aga ütleme nii, et minu tuleviku plaani on kindlasti olla hea mentor tüdrukutele. See võivad olla missid, see võivad olla tavalised tüdrukud ka, sest et ma tean, et mul oleks seda mentorit vaja olnud, kui ma ise olin noor. Ja noh, mis veel? Ma ikka tegelen näitlemisega ka. Ma olen Eha Urbsalu filmis ja Mart Sanderi uues filmis ka, nii et vaatame, mis tulevik toob meile. Aga mis mulle hetkel missina kõige tähtsam on, et meie kõik tegeleks heategevusega. Sest et mina olen tegelenud heategevusega alates 2018 aastast. Ma olen töödanud loomavarjupaigas ja ma olen näinud, kui väga me oleme nagu dependent on the support of our local people. Sest et mulle on tähtis, et inimesed ikka toetaks oma lokaalsed heategevusorganisatsioone ka, sest et meil on kõige rohkem abi vaja. Et see väljendub eriti selles, et me näeme, näiteks me püüdsime iga päev loomi päästa, aga palju me pidime ka ise enda taskust maksma. Nii et kui sul on võimalus annetada loomavarjupaigale, siis palun teeni.